Yesu Translator nasobanuye ikitwa gambler. Gambler, abagenzi, ni umuntu akina kamari. Rero iyi ndirimbo benshi mu ariko Yesu Translator ayisobanura kugira benshi mu bivugwa. Rero ngaha aravuga ngo mu gihe cy'umugoroba hashushe, ndi muri gari moshi ataha kiraje, nahuye n'umukinnyi w'akamari. Twese twari turushe dushaka gusinzira. Rero twarakonka kuraba umwijima duciye mu cyuro cy'idirisha. Umunaniro wadufashe, maze atangura kuvuga. Aravuga ati: "Muhungu, maze ubuzima ndaba abantu mu maso, nkamenya icyo amakata avuga. Si ukuntu bayafata gusa, ahubwo n'ukuntu bakanura. Rero nimba utitaye ku byo mvuga, ndabona ko wahebye icyo gukina, guhonja cyangwa kumviriza ikinyobwa cawe ca whisky. Ndaguha impanuro nkeya." Sobanuzi Yesu Nazareta. Nuko namuhaye icupa ryanje, aranwa araheza, maze ansaba itabi umuriro wo kwidomeka. Ijoro ryacecetse nk'iryapfuye, mu maso hiwe harahinduka hatagira icyo acavuga. Ati: "Nimba ugiye gukina uwo mukino, mwana, utegerezwa kwiga kuwukina neza. Utegerezwa kumenya igihe cyo kugumya, kumenya igihe cyo kurekura, igihe cyo kugenda n'igihe cyo kwiruka. Ntugere uhabura amafaranga yawe ushyire ku meza. Hazobaho umwanya uhagije wo kuyaharura nyuma y'akazi." Usobanuze nta wundi Translator y'indirimbo yitwa Gambler. Abagenzi, indirimbo ndayibuka ahantu. Rero umukinnyi w'akamari wese arazi uko ibanga ryo kubaho ari ukumenya icyo uta n'icyo usigarana, kubera mu mukino wose hava mu gutsinda n'utsindwa, kandi ikiruta byose washobora kwizera gupfira mu itiro. Hama ahejeje kuvuga, yarahindukira asubira kuraba mw'idirisha, acazimya itabi, atangura gusinzira buhoro buhoro. Kandi ahantu mu mwijima, wa mukinyi w'akamari ntiyatsinze canke ngo atsindwe, ariko mu majambo yiwe ya nyuma narose ikarata nashoboye kugumana: gerageza kumenya igihe cyo kugumya, igihe cyo kurekura, igihe cyo kugenda n'igihe cyo kwiruka. Ntugire aho amafaranga yawe ushyitse ku meza. Hazaho umwanya uhagije ko yahawe inyuma y'akazi. Gerageza kumenya igihe cyo kugumya, ni igihe cyo kurekura, igihe cyo kugenda n'igihe cyo kwiruka. Ntugire uhabura amafaranga yawe ucyicaye ku meza. Hazaho umwanya uhagije ko yaharura nyuma y'akazi. Gerageza kumenya igihe cyo kugumya, igihe cyo kurekura, n'igihe cyo kugenda n'igihe cyo kwiruka. Ntugire amafaranga yawe ushyire ku meza. Hazaho umwanya uhagije ko yaharura inyuma y'akazi. Asobanutse nta wundi Yesu Translator. Abagenzi, bye bye.